Txiv Vam na, qhov nyiaj thiab kuv txiv thiab kuv niam Ntxawm Vam, txiv Vam, qhov nyiaj ne kom kuv nqa los rau Phaj Iab txog na. Npawg Coj wb nyuam qhuav los txog ntua no, yawg laus tsis nyob lawm ho. Phaj Iab lawv, tshuav Phaj Iab nyob tsev thiab cov me nyuam cov nyab. Koj puas hais ob los phauj, hais tsam ho tsis muaj sij hawm hais. Kuv thaij ces koj hais. Hais. Dab laug Nyiaj Nyiaj, hnub no es me tub los coj kuv lawm, nyuam qhuav txog ntua no es me tub, ib qho nyiaj neb muab na ua neb tsaug mog. Me tub los txog pom me tub zoo cuag twb pom neb, pom nej cov niam txiv tub huv si lawm dab laug thiab nyab. Dab Vam thiab nyab Vam, nej muab ib qho rau uas me tub nqa los txog kuv los ua neb tsaug thiab mog. Es nco nco nej sawv daws es xyoo no mob mob taug tsis ua teb. Niaj hnub nyob hauv tsev nag lawm ua neeb kho kuv dab laug thiab nyab. Hais rau nej cov nyab cov dab laug tib si mog. Me tub los txog wb lawm, zoo zoo siab lawm. Es lwm xyoo nej sawv daws ho sib yaum los saib kuv mog. Kuv los los kuv mob mob tsam ib ntsis kuv tuag lawm es kuv tsis pom nej. Txhob quaj phauj.